Самый известный действующий боксёр Республики Ингушетии. Так. Салман. Спортсменаш бовза ма бовзий хьона вай? Цхьацца бараш кӀалхкхетаргахьа латараш бовз сона, боксёраш бовз. Из дика бу хьона уж бейзача. Деций? Боксёраш цхьа бегаш дукха бейта цӀа. Бац ар бе, вообще. ТӀаккха Арчаков Мовсар. Так. Хаваж Нальгиев. Так. Али Измайлов. Так. Адам Ахильгов. Уж виъ вий? Царна юкъера цаӀ харжа веза хьа. Я Рабби, веза хилва. Ну, цаӀ ац ди, харца жоп дала йиш йолаш ва хьона хьа. Я, хӀанз из, юха цхьаькхаза ала. Давай. Арчаков Мовсар. Евлоев Мовсар, Не, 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 Евлоев Мовсар, из UFC леташ ва. UFC ва, ер бокс, бокс. Так. Профессиональный боксер. Так. Арчаков Мовсар. Арчаков Мовсар, саг хезавий боксер? Хезав. Масха Мовсарца тӀом беш. Так, Хаваж Нальгиев ва. Хаваж Нальгиев, из, вот, тоже цунна юкъе латт. Мовсар айхи, я? Али Измайлов. Али Измайлов, бакъдар аьлча, хезав. Из малув? Из Мухьмада, из ва, тренер Мухьмад вий? Ва, Измайлов, ва. Вот, цун ученик ва. Веший воӀ ва. Адам Ахильгов ва. Адам Ахильгов, бакъдар аьлча, чӀоагӀа кӀаьнк ва ший. Вий? Ва дар. Так. Ну, кай йолаш вий мишта хул сона, латара вешта-м чӀоагӀа ва. Вешта из наха цӀихеза болаш из вале, из мегаргва хьона тӀаккха. Так. Виъ саг ва хьона уж. Хьал Арчаков Мовсар, Хаваж Нальгиев, Али Измайлов, так. Адам Ахильгов. Хьа, сделал, шо кегий наха дика ховргда ма дий хьа. Жоп да, пурам дий, брат? Пурам да, Мовсар, Мовсар, фу йоах? Мовсар, Мовсар, вот. Хьа хаттой, хаттой. Ну, давай, Мовсар, Мовсар. Известный, мала вар. Боксер, боксер. Мала вовза? Хьажал? Мовсар, я. ХӀа. Хьажал? Мовсар. Арчаков Мовсар. Ер хӀама вий? Хаваж Нальгиев. Хаваж Нальгиев. Али Измайлов. Адам Ахильгов. Ер вар из, Арчаков Мовсар. Арчаков Мовсар. Цу да ме араз Мовсар. Фу де вага ва ер? Мала хет хьона? Мовсар хет, хетий? Али Измайлов, Адам Ахильгов, Хаваж Нальгиев. Мала хет хьона царех? Царех. Сона хет Арчаков Мовсар. Ага. Саг ва. Сона чӀоагӀа хет. ХӀа, хӀа, кегий нах. Адам, хьона фу хет? Адам, хьаялту. Сона бакъдар аьлча, хетар, да, сен ховр да аз. Измайлов, Ӏалу. Из я къаза. Мухьмада веший воӀ, веший воӀ, Америке ва, даггара.